No nii, tere õhtust kõigile veel kord. Panin muusika kinni, sest kell on saanud 7 ja aeg on meie järjekordse veebiseminari jaoks. Et võite märku anda, kas mina olen sama hästi kuulda kui muusika, et siis ma tean, kas ma räägin kõvemini või väiksemalt. Ja tutvustuseks siis neile, kes esimest korda veebiseminaril on, et siin paremal pool, kus te juba saite tere öelda, et teile on jäetud siis ainus võimalus suhtlemiseks see parempoolne koht, kus te saate pidevalt küsimusi küsida. Ja siis keskmises aknas on näha esitlus ja selle esitluse puhul siis aegajalt tuleb ette ka ekraani jagamist, nii et teil on võimalik siis piiluda minu ekraanile. Ja nüüd siin vasakul pool on tegelikult näha kõik osalejad. Et praegu on näha, et 35 on meid siin. Ja siis lisaks selle chati poole pealt veel, et kui keegi tahab näiteks kellegagi veel eraldi chatida, siis siin on üleval selline asi nagu options ja siit te saate siis valida, et kellega te siis veel eraldi tahate juttu ajada. Aga tegemist on siis järjekordse koolieluportaalile pühendatud veebiseminariga, millest on saanud juba traditsioon. See tähendab, et me oleme ikka tutvustanud uue kuu alguses eelmise kuu töövahendite juhendeid. Ja seekord panin ma siia lausa kaks nime, lisaks enda nimele, et mina olen siis Ingrid Maadvere, on siin kirjas ka Siret Lahema, sest kui ma neid juhendeid üles panin, siis ma avastasin, et tema on kolme juhendi autor. Ja kui ma talle siis ütlesin, et aga äkki me teeme nii, et neid asju tutvustad sa ise, siis ta oli nõus, nii et täna siis üks pool sellest veebiseminarist kuulub mulle ja teine pool siis Siretile. Aga alustame. Et tänasteks teemadeks on siis sellised asjad, et nendest koolielu töövahenditest räägime me Silveri mängumootorist. Siis ühest sellisest töövahendist, millega saab ime lihtsalt teha sellise järjehoidja enda jaoks, mille nimi on Internet Buttons. Siis midagi pigem võib-olla algklassi õpetajatele ja lasteaia õpetajatele, Bingo Baker. Ja siis on meil kolm keskkonda, mis on seotud puhtalt siis esitluste tegemisega, kas siis nende helindamisega või siis nende jagamisega. Ja see pool jääb siis Sireti kanda nende kolme vahendi tutvustamine. Aga alustan ma siis jällegi sellest, et panen teie ette korra koolieluportaali pildi, et koolieluportaalis on siis selline osa nagu töövahendid ja igas kuus lisandub siis sinna midagi uut ja nende tutvustamisega me siis sellel veebiseminaril tegelemegi. Esimene asi, millest ma nüüd rääkima hakkan, on Silveri mängumootor. Muide, te peaksite saama minu esituse peal klõpsata ka nendel linkidel, mis siin on, just näiteks ma mõtlen nende näidete all, et need peaksid olema teie jaoks ka aktiivsed, et proovige, vaadake, kas te saate lahti teha. Et tegemist on siis JavaScriptis programmeeritud sellise, noh, ütleme siis väikse paketiga, mille abil on võimalik luua ise õppemänge. Ja miks just Silveri mängumootor, siis selle poisi nimi, kes selle mängumootori tegi, selle poisi nimi on Silver, õpib ta Gustav Adolfi gümnaasiumis ja 11. klassis. Ja mul on pandud siin ka üks siis lõike pilt sellest, et mis põhimõttel need mängud siis töötavad. Et tegelikult ma saan võtta ükskõik missuguse foto ja teha siis sellest sellise mängu, et ma hakkan küsima, mis selle foto peal on. Et paremale poole siis tuleb näiteks seal mingisugune, et noh, et leia sai või leia õun ja mina pean klõpsama siis küsimärkide peal, mis siis parasjagu ma arvan, et on õige vastus. Siin üleval on teil veel ka nüüd kaks näidet. Ma ei tea, kas te need näited saite lahti. Proovisite seda skeletti. Ma võin panna selle linki veel korra teile
chati ka. Väga hea, nii väga tublid, saite lahti. No ja kuidas teie skeleti tundmine siis on? Küsitakse teilt leia kodar luu ja siis te peate siit pildi pealt otsima, et kus see võiks olla. Klõpsate küsimärgi peal ja siis näidatakse teile. No minul on, ma praegu proovinud, on see ikka päris vilets, et ma peaks selle uuesti ära õppima. Nii, ma ei tea, kas teie tulemused on paremad. Ja see teine link, mis siin all on, viib siis sellele samale lihtsamale mängule, et kui te arvate, et esmaspäeva õhtul on siin inimese luustikuga natukene keeruline tegutseda, siis see teine link viib siis lihtsamale näitele. Aga kus siis selline asi üldse tuli ja pärit on, et tegelikult see mängumootor sai loodud ühe õppematerjali raames. Ja HITSA korraldas õpilaskonkurssi tipplahendus, millest võtsid siis osa Liina-Liis Nõmm, kes on siin pildi peal näha nüüd siis paremal pool, ja Silversnur. Ja nemad lõid siis sellise õppematerjali nagu elundkonnad. Et mõeldud oli see eelkõige siis 9. klassile, aga tegelikult sobib ka gümnaasiumile, sest seal on väga palju lisamaterjale. Ja Silveri roll selles projektis oli siis luua mänge. Ja kuna tema on selline noor programmeerija, siis tema ei hakanud kasutama mingisuguseid veebipõhiseid keskkondi, vaid tema otsustas, et tema programmeerib need asjad ise. Ja noh, mis on, et alati edasiviv jõud, et laiskus on alati edasiviv jõud, kuna neid mänge oli nii palju vaja, siis ta nagu arvas, et noh, et ta ei hakka neid ükshaaval tegema, vaid et ta pigem teeb ühe mootori, mis siis selle mängu ise valmis teeb. Ja kui see valmis sai, siis ta tuli sellega minu juurde ja näitas mulle seda. Ja see tundus nagu niivõrd lahe, et selle mängu kohta siis tegin mina juhendi ja me tegime ka koolituse õpetajatele. Nii et õpetajad said siis seda mängu proovida ja see oli nagu ka nende jaoks väga põnev. Et põhimõtteliselt on need etapid siis sellised, et ma otsin endale pildi, kas pildistan ise või siis võtan mõne pildi, mida ma ka tohin kasutada. Siis mul on olemas eraldi fail selleks, et seda mängu luua. Siis põhimõtteliselt töötab see asi nii, et ma pean pidevalt siis kuhugi midagi kopeerima, et siin on just kollasega pandud see kõik, mis on siis tulnud kopeerida. Ja siis mängu avaldamiseks oleme me kasutanud meie koolis siis Google Drive keskkonda, aga kellel on mõni oma kodulehet kusagil üleval või serveriruum, see saab selle vabalt ka sinna panna. Kellele see mäng siis nüüd eelkõige sobib? Et mina olen ise täpselt selle juhendi järgi selle järele teinud ja mina ei ole JavaScripti spetsialist, veel igatahes mitte, sain täiesti hästi hakkama, aga sobib teda kasutada näiteks selliste õpilaste puhul, kellel on võibolla ka rohkem siis selliseid reaal teadmisi, sest nende jaoks on see selline põnev minna kuugi skripti midagi juurde kirjutada ja vaadata, kuidas mingi asi toimib. Et kui keegi teeb kas mingisugust arvutiringi või midagi sellist, siis sellistel õpilastel tasub siis see asi ette anda. Ja loomulikult ka õpetajatele, kes ei taha siis mingisuguseid veebipõhiseid asju kasutada, et nende jaoks on võibolla ka see selline põnev kogemus. Oleme seda mänguloomist tutvustanud kohel konverentsil, kus Silver ja Liina-Liis seda ise õpetasid ja tookord olid õpetajad täiesti vaimustatud, et, no, et neile see asi väga meeldis. Ja kuna sai juhend loodud, siis selle tõttu on ta ka koolielus olemas, nii et kes selle lahti tegi, ma liigun siit korra natukene veel tagasi mõned slaidid, et siin üleval on Silveri mängumootor, on olemas see juhend ja tegelikult siis see juhend on sellises keskkonnas, nagu seda on Smoor. Ma panen teile lingi chati, et te saate kohe pilgu peale visata, et seal on tegelikult kõik etapid antud järjest. Nii et siin ei pea oskama ise midagi veel programmeerida või midagi sellist teha, et see töötab kõik ime hästi. Nii, aga me ei hakka praegu seda mängu läbi tegema, sest see võtaks üks tunnik aega selle aja peale, kui me pildi ja kõike muud siin leiaksime. See jääb teile koduseks tööks katsetamiseks, aga võite ka kohe paluda hoopis õpilastel katsetada ja vaadata, mis välja tuleb.
Nii, aga järgmine vahend. Järgmine vahend on siis internet buttons või interneti nupud ja tegemist on siis sellise järjehoidjaga. Ja noh, ütleme, järjehoidjate kasutamine on ju väga mugav ja mõnus, et kes kasutab omal mingid brauseris järjehoidjaid, kes kasutab mingid sotsiaalseid järjehoidjaid, aga väga tihti on olukord selline, kus tuleb järjehoidjaid noh, teha kas siis õpilastele, et ma näiteks mingid linke jagan, et oleks vaja midagi sellist lihtsamat. Ja Tuuli Koitjärv on teinud juhendi sellisele keskkonnale nagu internet buttons, mis võimaldab siis luua väga lihtsa järjehoidja. Ja nüüd ma teen sellise sammu ka ära, et ma jagan oma ekraani, et ma saan teile näidata, kuidas see tegelikult käib. Kas keegi on äkki selle keskkonnaga juba tuttav on kasutanud? Küsin siin juba ette. Nii, nüüd te peaksite nägema minu ekraani ja kui ma klõpsan nüüd selle linki peal, kus mul olid siis need internet buttons, muide selles mõttes väga huvitav link, et siia on kogutud need keskkonnad, kus on võimalik siis erinevate nutiseadmete rakendusi leida. Ja kui ma valin siit login, ma näitan teile seda, et kui ma tahan täiendada seda asja. Nii, et kui ma nüüd olen siin sellel lehel ja see nupuloomine on niimoodi, et ma lihtsalt klõpsan lisa või add or edit button ja nüüd on niimoodi, et neid nuppe, mis mul siin on, neid ma saan ilusti rahulikult vahetada nende siin asukohta ja siin on ka väikese ristike kustutada, aga add button klõpsates selle peale, siis ma saan ise selle nupu luua, valida mõnest valmisolevatest või näiteks kui ma tahaksin nüüd selle Silveri mängumootori juhendi, kopeerin selle aadressi, nii lähen siia, panen siia, kleebin selle aadressi ära. Ja nüüd ma saan määrata ka selle, et mis siia siis peale on kirjutatud. Et no, et näiteks, et kui ma õpilastele ülesandeid annan, siis panen siia kas ülesanne 1 või no mina panen Silveri mängumootor. Nii. Ja ma saan valida ka, mis värvi see nupp peaks olema. Et siin need värvid on siis siin valikus olemas, panen selle näiteks kollaseks. Ja klõpsan siis add to your buttons ja mulle pandi see asi juurde. Nii et tegelikult juba see algus on selline ilma igasuguse sisse logimiseta ja siis panen siit save. Ja ma saan väga lihtsalt neid asju siis jagada. Siin paremal pool on veel siis selline väiksed igasugused, noh näiteks, et algselt ei ole see asi avalik, siis ma pean valima siit see muuda avalikuks. Tegelikult mul kontot ei ole, mul on igale järjehoidjale pantud lihtsalt salasõna, kirjutan siia salasõna, teen väikse arvutuse, et näidata, et tegemist on siis inimesega, mitte arvutiga ja siin noh, minul on juba ära määratud, et need nupud on mul avalikud. Aga ma usun, et selline asi, nii teine huvitav, nii kas te ei näinud... Nii, loen praegu teie kommentaare ja huvitav, kas te ei näe praegu minu ekraani jagamist. Mida teie siis näete? Kas esitlust ikka? No selge, siis ma panen korra selle peale close, lõpetame ära. Nii, proovime korra uuesti. Java ei ole just kõige suurem sõber, meil siin juba mitmendat webiseminaris ja me oleme alati nälja saanud. Vaatame, kas õnnestub veel kord. Nii.
Nii. Minule näitab praegu, et ta jagab minu ekraani, aga teile järjekordselt ei jaga midagi. Nii, kui ma nüüd teen oma need interneti nupud lahti. Ei. No selge. No üsna lihtne, jah, just. Väga hea. Õnneks ma tegin oma esitluse täna ka niimoodi, et ma mõtlesin, et kui siin ei tööta, et ma panen siia juba ka pilt ära. Ja mida ma veel ütlen teie lohutuseks, et tegelikult Tuuli Koitjärv on teinud tõesti sellise videojuhendi, kus ta samamoodi nüüd nagu teie ilma pildita pidite kuulma, kuidas mina siis selgitan, kus on võimalik siis neid järjehoidjaid teha. Ja miks mitte? No ütlesin küll, et ainult algklassides, aga kui on vaja midagi sellist jagada mingisuguse tunni raames või kusagil, siis linkide jagamise mõttes on ta väga tore. Nii, võtame järgmise. Järgmine vahend tuli ka Tuuli Koitjärvelt, kes ongi ju tegelikult algklassi õpetaja, sellepärast need juhendid sobivad ka eelkõige võib-olla algklassidele. Ja siin on tegemist siis keskkonnaga Bingo Baker. Juhend on jälle siin ilusti olemas, tegemist on jälle videojuhendiga. Ja see on siis selline populaarne mäng, bingo mäng. Ma ei tea, kui palju teie õpetajana olete bingo mängu mänginud, aga siin on siis mul pandud selline matemaatika bingo, aga noh, ütleme näiteks lasteaias on ju väga hea kasutada hoopis mingisuguse lugemise jaoks seda. Aga nii, loen praegu, et Liina-Liis näeb praegu ainult minu eelmist slaidi. Kas teised näevad ka eelmist või teised näevad Bingo Bakerit juba? Näha on bingo. No võt, täna on kogu eriti huvitav päev. Selge, ma ei oska Liina-Liis vastata, miks sina eelmist näed. Et selle bingo jaoks siis, noh, tegelikult võtame, et ma saaksin ju ka kasutada seda sellisel juhul, näiteks kui ma õpin mingisuguseid aastaarve ajaloos või mingisuguseid mõisteid, et teen mõistete bingo, mina annan definitsioone, ütlen näiteks, ma ei tea, kas või kolmnurga mingisugune valem või ükskõik mis asi või midagi sellist, kolmnurga ümbermõõt. Ja siis õpilased peavad leidma. Nii et, no, et mina olen sellest aru saanud, et tegelikult see, kuidas me mingisuguseid vahendeid kasutame, see sõltub ikkagi ainult meist endist, et kui palju me oskame või suudame leida siis erinevaid lahendusi. Ja selle keskkonna puhul jällegi on ääretult lihtne, mingisugust sisselogimist ei ole, lihtsalt ma lähen sinna lehele, alustan siis selle mängu loomist. Ma saan teha niimoodi, et see keskmine ala jääb seal vabaks, nagu seal on näha free. Ja siis ma põhimõtteliselt trükin ükshaaval sisse kõik need 25 välja. Ja seal oli võimalik veel isegi lisada neid asju. Ja siis ma saan hiljem endale siis välja printida 8 erinevat mängu välja. Aga kui ma tahaksin seda näiteks mängida rohkem kui 8 õpilasega, siis minu mängust on väga kerge teha koopiat. Ma teen endale koopia ja siis printin veel endal 8 erinevat mängu välja. Ja kui vaja, siis teen veel koopia ja printin veel 8 erinevat mängu välja. Aga mis on selle keskkonna puhul veel tore? Et tegelikult on võimalik teda ka veebipõhiselt mängida. Nii et see näiteks, mis minul nüüd on pandud siia see lõike pilt, siin on need, mis kollaseks on läinud, need siis on veebikeskkonnas niimoodi ära värvitud, et võib ka teha niimoodi, et õpilastel on siis oma arvutid ja mina ütlen ja siis nemad klõpsavad ja siis see, noh, läheb siis värviliseks ja siis, noh, ma saan ju reeglid ise teha, et näiteks, et bingo on täis siis, kui kõik nurgad on täis või noh, kuidas need reeglid on, see on juba vaja ise kokku leppida. Aga igatahes väga lihtne ja tore vahend, mida algklassi õpetajad kui kindlasti teise saavad kasutada ja noh, miks mitte ka teised. Nii, aga lähme edasi. Nüüd edasi, kuna eelmisel kuul oli meil ka juttu natukene slidecastidest, siis ma korjasin selleks korraks välja kõik need juhendid, mis on siis olemas slidecasti kohta koolielus. Ja slidecast tähendab siis seda, et kui ma olen võtnud mingisuguse esitluse ja sellele esitlusele lisanud heli, no ütleme mingisugune
jagan õpilastega mingisuguseid materjale ja ma tahan, et nad kuuleksid siis ka minu neid audiokommentaare. Ja need, mida ma siis koolielust leidsin, mille kohta on juhendid olemas, need ma panin sellele slaidile kirja. Ja esimene nendest on VoiceThread. Ma arvan, et päris paljud on kindlasti kasutanud seda. Et VoiceThread oli väga pikka aega ka minu üks lemmik keskkondadest. Ja võimaldas siis seda, et ma sain sinna üles laadida kas mingi oma esitluse või siis ka mingid pildid. Ja ma sain lisada nendele kõigile siis neid häälkommentaare ja jagada väga mugavalt. Nüüd on muidugi selle keskkonnaga ainult üks jama tulnud, et 5 esitlus saab seal tasuta teha ja siis ma pean juba valima mingisuguse paketi, et, no, et kuidas siis edasi minna. Et minul on konto vanast ajast, kus saab veel teha esitlusi siis piiramatul arvul, nii et minul mingisugust piiri ei ole. Samas jälle aga õpilaste jaoks on see VoiceThread üks lihtsamaid keskkondi, et me oleme teinud näiteks sellist ülesannet, et eesti keele õpetajal oli vaja ühe kursuse raames teha nii, et kõik õpilased teeksid ettekande või siis esitluse. Aga ta ütles, et tal puht ajaliselt ei ole võimalik teha nii, et kõik saaksid klassi ees käia. Ja siis ta sellel ülesandel tegigi nii, et kõik õpilased pidid looma siis VoiceThreadi konto, laadisid sinna oma esitluse failid üles ja lugesid peale. Ja siis nad korjasid kõik need ühte blogisse kokku ja pidid üksteise töid kommenteerima, nii et, no, et tegelikult nad said kuulata ka, et ei olnud nagu midagi hullu. Ja mis oli veel selles hea oli see, et siin saab nagu slaidi haaval neid kommentaare juurde panna ja siis kui ma olen need kommentaarid pannud, siis ma saan ka rahulikult neid hiljem ära kustutada näiteks. Nii ja kuidas teil VoiceThreadi kogemused on? Olete kasutanud? Mm-hmm. Ja, no võt, need, kes on, need teavad, et on, need kogemused on väga head. Aga ütlen jah, et praegu isegi ma ei julgegi soovitada õpetajatele just seda VoiceThreadi, sest et, no, et mind ikka hirmutab see, et kui ma saan teha ainult 5 esitlust tasuta. Et õpilaste puhul küll, et ega õpilased ei jäägi ühte keskkonda nii kauaks. Siis teine keskkond on Slideboom. Ja Slideboomi puhul on nüüd selline asi, et see keskkond sai kunagi leitud selle tõttu, et seal säilisid animatsioonid. Et nimelt, et kui näiteks õpilased tegid PowerPointis esitlusi ja tegid siis lisasid sinna igasuguseid erinevaid animatsioone, no kujutasid seal mingisuguseid keemiareaktsioone või midagi sellist, ja kui ükskõik kuhu nad hiljem selle esitluse üles laadisid, siis need animatsioonid sinna kaasa ei tulnud. Ja nagu see pool väärtust läks ära, et no näiteks kuidas toimub fotosüntees ja nii edasi. Aga Slideboom säilitab need ja sinna on võimalik 100 tükki neid tasuta siis panna. Ja võt helisalvestamisega on seal selline lugu, et sinna saab oma esitlusi siis panna nagu ka koos heliga, aga see heli tuleb eelnevalt salvestada. Ja ma ei tea, kui palju te olete avastanud seda, et tegelikult PowerPointis on endas ka olemas selline koht, kus on võimalik salvestada heli. Et see kvaliteet küll alati kõige parem ei jää, aga eile õhtul ma just proovisin järele, et tegelikult täiesti õnnestus, et ma teen oma esitluse valmis, valin PowerPointis selle, et ma salvestan heli, siis laen selle sinna Slideboom üles ja saan teistega jagada. Nii et üks selline noh, päris hea võimalus. Aga noh, minu jaoks oli Slideboom eelkõige siis selle tõttu tore keskkond, et need animatsioonid säilisid. Siis eelmisel nädalal tutvustas, mitte eelmisel nädalal, vaid eelmisel kuul, siis kui me tutvustasime märtsi koolielu töövahendeid, oli juttu kahest vahendist. Siret rääkis nendest, üks oli My Brain Shock, ja teine oli Present Me. Ja need olid siis sellised keskkonnad, kuhu oli võimalik siis ka seal My Brain Sharkis erinevaid dokumente üles laadida. Ja isegi ükskõik, kui palju ma eile ei surfanud, ma ei leidnud seda kohta, kus oleks olnud näha mingisugused piirangud, et palju neid sinna üles saab laadida.
ja mitte siis üksnes ainult mingeid esitlusi, vaid ka erinevaid dokumente, videoid ja kõike muud. Ja tundub, et nendest keskkondadest praegu on ta vist kõige asjalikum. Et Siret, et kui sina peaksid hääletama siin slaidi peal, siis mis on see, kuhu sa ütled, et tasuks minna? Kas see on see My Brain Shark? Või on sinu esi... Nii, igal juhul, no näete, et kui te hakkate mõnda kasutama, siis Siret soovitab ka kasutada My Brain Sharki, et see on praegu kõige parem keskkond. Ja selle kohta koolielus on videojuhend olemas. Siis on ka Presentme, mida eelmisel kuul sai tutvustatud ja seal saab siis luua ühes kuus 10 tasuta esitlust. Ja seal oli veel selline tore asi, et oli võimalik siis Google Drive'iga ühendada. Ja täna räägib Siret lähemalt siis Gnoviost, kus saab siis teha tasuta 5 esitlust. Et võiks ju küsida küll, et, no, et kui me oleme nagu välja selgitanud, et see Brain Shark on kõige parem, et miks me räägime nendest teistest asjadest üldse. Aga tegelikult on niimoodi, et alati peavad olemas alternatiivid. Et kui neid alternatiive ei ole, siis ühel hetkel mingi vahend ei tööta ja mul ei ole mingit teist ka võtta. Ja õpilaste puhul samamoodi, et kui midagi teha, siis alati tasub anda mitu vahendit, sest et mõnel hetkel mingi vahendiga võib ette tulla probleeme. Noh, Liina-Liisil on huvitavaid asju siin wifi ruuteriga. Jah, minul ka täna just vahetasin oma wifi ruuteri välja, nii et läks ka katki. Et tundub, et praegu on selline katki minemise hooaeg. No nii, aga nüüd ma panen ette järgmise slaidi ja nüüd annan hoopis sõna Siretile. Siret saab ka tere öelda, mina panen oma mikrofoni kinni. Ja siis pärast lõpus võtan veel asja kokku, aga Siret, nüüd on sõna sinul. Aitäh, ma loodan, et Hiiumaa on kõigil hästi kosta ja võtan siis Ingridilt sõnajärje tõesti novi, aga üle. Et nagu Ingrid ütles, et tegu on sellise vahendiga, kus on 5 tasuta esitlust, novi on ka hea näide sellest, kuidas vahel keskkonnad muutuvad üle öö. Et juhenditegin oli ta veel beta-versioonis, mingid piiranguid ei olnud ja hüllatust nädal tagasi saatsid nad meili, et nüüd on beta-versiooni aeg otsas, nüüd me hakkame raha tahtma ja natukene on siis stressides muudatused sees võrreldes selle esialgsamust. Aga äkki ma proovin siis nüüd ekraani jagada, et õnnestub paremini kui eelmine kord. Aega. Ekraanistest ei paista. Viimine kord vedas meid tehnika alt ja tundub, et täna tõesti ei ole ka kõige parem päev selle tehnika ja ei näe mina enda ekraani ja ma arvan, et teie ka mitte. Hoolimata testimisest, mis me enne Ingridiga tegime, on ikkagi probleem sees. Ja ma loodan, Ingrid, et äkki sa panid enda esitluse kinni. Panen korraks ka ekraani jagamise kinni ja proovime uuesti. Äkki nüüd midagi muutub. Ja teisele katse. Peale selle, et mul öeldakse, et mul ekraani jagatakse, seda lihtsalt ei jagata. No kas teeme nii, nagu Ingrid tegi, et mina räägin ja teie loodate siis hakkama saada selle teadmisega, kuidas see keskkond peaks välja nägema? Novi on hästi lihtne selles mõttes, et sinna tuleb üles laadida oma esitlus. Nii kui see on üles laetud, siis pakub ta, nagu siin keskel on ka selle videojuhendi pildikese pealt näha, pakub ta võimalust helindada. Ja ta ei ole nii mugav helindamine, nagu on VoiceThreadil või Brain Sharkil, aga
sest et minu meelest on seal kuidagi loogiline liikumine slaidide vahel, et kui ma olin ühe slaidi ära helindanud, et siis järgmise peale minna, mul tekitas alguses sest kõhklust, et äkki ta kustutab selle eelmise ära või salvestab üle, aga väga hull ei olnud ja kui see on ära helindatud, siis saab seda jagada. Helindamise ajal saab nagu oma veebikaamera pildi näiteks sinna selle esitluse kõrvale ja siis ilusti jagada, et jagamise poolest on ta võibolla natukene ilusam, jääb siis see vidin kui brainsharkil, aga jah, esitluse koostamise poole pealt võibolla nii mugav ei ole. Nii. Taide saame edasi klõpsata, õnne. Järgmised kaks esitluste keskkonda on sellised, mida mina kutsun juhitud esitluste läbiviimise keskkonnaks. Äkki keegi on juba proovinud ka Nearpod või Glassflowd. Ei ole. Mina olen natukene proovinud just Glassflowd ja proovisid õpetajad, kes koolielu e-kursusel esitluse tegid kaks õpetajat ja tulemused, et päris huvitav, nad ütlesid, et lastele väga meeldis. Nearpod on siis selline keskkond, mis lubab teile üles laadita selle esitluse. Koha peal loomine väga mugav ei ole ja esitluste loomise puhul on ka see häda, et näiteks kui te olemas oleva PowerPointi üles loota või laeta, siis kuidagi ta näiteks teeb tabelitest joonised ja natukene muudab nende asuta. Aga hea on see, et sellel on olemas töötavad rakendused nii Androidile kui Apple vahenditele. Ja hästi tore on see, et seal saab esitluse läbiviimise käigus, siis näiteks te olete rääkinud parasagu hapetest, hapete omadustest ja siis saate kontrollida, et kas õpilased ikka kuulasid teid korralikult, siis teete sinna vahele pisikse testi või polli või lasete neil näiteks joonistada hoopiski paberit näiteks või mis iganes, et need kõik tulemused tulevad siis ilusti sinna keskkonda ka välja. Liitumine on hästi lihtne, ei pea tegema õpilastel eraldi kontot, vaid kui minna Nearpodi avalehele, siis peaks saama seal liituda. Ma panen ehk linki siia, võibolla see õnnestub. Ja sinna saadetakse siin õpilastel üks kood. Praegu siin on selline suured tähed. Ma panen kas saama. Saame seda esitlust ka korraks vaadata, kes tahab lähemalt. Et selline kood on, kui tahta liituda näiteks praegu minu käimas oleva esitlusega ja siis, kui mina oma ekraanil neid vahendeid edasi klõpsan või slaide edasi klõpsan, siis liiguvad nagu õpilast ekraanil. Ma näen näiteks praegu kohe, et üks õppija on liitunud, õppijat on liitunud. Viis õppijat on liitunud, et õpetajal on kohe ilusti näha, et kes tema selle esitlusega liituvad. Kui ma ei ole teinud õpilastel eraldi klassi, siis on nad koodidega, aga kui ma olen näiteks seal saab klassi luua õpilaste nimed kirja panna, siis ma näeksin ka õpilaste nimesid. Ja nüüd on korraks tagasi, läks on nii kiiresti üle. Ma nüüd ei näe jälle seda kuidagi, kas ta ei peaks olema praegu üks küsitlus ees. Ma näen, et nimet teki on mul Ingrid on näiteks siin ja Liisu. Ahaa, küsitlust ei ole. Ta ei lase mul nüüd enam ka küsitlust aktiivseks muuta. Et natukene on ikkagi raske, kui ma ei näe ka ise, mida peaks siis siin toimuma. Tore on see muidugi, et nende küsitluste puhul ma saan neid, või näiteks teha väikese testi, ma saan neid tulemusi näidata kohe õpilastele. Nii et näiteks ma peaksin saama näidata Margusele ja tema vastust. Et iga õpilane saab näha ka siis näiteks, milline vastus tal oli, ja samamoodi siis ka joonistuste puhul või üldiste testide puhul, et millised on õiged vastused, millised on valed vastused, et hästi kiire selline tagasiside võimalus. Mulle tundub,
tundub, et vastuseid on nii ja naasugused, kellele kassid, kellele koerad. Ja hästi pisikese sellise testi esitluse tegin üks kord, et siis nüüd olete ilmselt jõudnud selle viimase slaidini ka teie, kus on ingliskeeles thank you. See tasuta konto puhul on just kui seal nealtpoodi enda keskkonnas esitlusi luua on häda selles, et minu mõelest mulle meeldise taust ja seda muuta ei saa. Kui teil on aga valmis tehtud näiteks PowerPointis esitlus, siis on selle taustaga nagu te loonud olete, et selline natukene mugavam. Aga õpilastel ei ole kasutajat vaja, et tegelikult peaks piisama sellest koodist, millega liituda ja siis noh, saab enda nime pärast panna, aga ei pea panema. Natukene rohkem meeldib mulle Glassflow. Et nüüd ma saadan teile ühe teise lingi. Glassflow on Promethiani poolt arendatav keskkond. Praegu on täiesti beta versioonis. Ma panen teile kohe sinna ka Glassflow ühinemise koodi. Et on praegu beta versioonis ja nad arendavad, hetkel on see täiesti sutta. Aga kuulda oli, et vist sügiseks loodavad seda küll natukene parandada ja äkki mingi osad teha tasuliseks. Aga päris kindlad ei olnud ka need Promethiani enda inimesed. Nii kohe tuleb kood. Glassflow'l on siis glassflow.com, lõõner on õpilase oma ja siis tuleb sinna sisestada kood. Ja täpselt samamoodi, et võib teha oma õpilasi, aga ei pea tegema, kui te sellega liituda tahate. Et peaks saama siis ilusti näha, mida õpetaja teeb. Glassflow puhul on üks hea konks, nimelt ise ka kohe. Et õpilased näevad näevad täpselt seda ekraanit, mida mina jagan. Ehk teisi sõnu, praegu ei peaks te mitte midagi nägema. Aga mina näen, et liitunud on terve hulk inimesi. Selle esitlusega ei liitub järjest juurde. Ehk teisi sõnu, ma võin esitlust läbi viia korraga oma tahli siis klassiseina peal ja õpilaste nutiseadmetes. Õpilased peavad ikka võib-olla aega, et ka tahlile vaatama, siis kui teil on praegu eesse samane tekst, et oota kuni õpetaja, siis nagu sinuga tegeleb. Ma võtan kohe ette esimese slaidi ja nüüd ma jagan seda teiega. Ja nüüd peaks tulema teile ette juba kohe Glassflow video. Ja olen mina siis õpetajana oma teksti ära näidanud video. Videosid on hästi lihtne istutada või õigemini ei peagi istutama, saab otsida selle Glassflow keskkonnast. Ja siis, kui ma otsustan, et nüüd ma lähen järgmise slaidile, siis peaks ära lõppama teil jagamine. Nüüd tahaksin ma siis läbi viia testi, aga enne ma jagan teile ühe pildi, et mida test kui näidata. Teil on ees siis selline praegu üks selline pisikene aknakene, kus on Androidi mehike ja seal on üleval ilusti kood ka näha. See aken on nüüd kui mina tahaksin lasta teil mingit testi teha salumine aken. Et iga kord, kui te olete ülesand ära täitnud, siis näete üleval paremas nurgas on selline roheline nupukene valge noolega. Et testi puhul peab siis sinna vajutada. Kohe võtame ühe testi ette ka. Nii, testi küsimus on selline. Milliseid veebivahendeid teie esitluste koostamiseks ja läbiviimiseks olete kasutanud? Nii. Ja nüüd tuli teile ette see küsimuseks ole. Ja nüüd siis asen ma teile kirjutada teksti. Palun kirjutada ühe veebivahendi nimi sinna, mida teie olete kasutanud esitluse läbi viimiseks. Ja vajutage siis üleval rohelisele noolekesele. Siin on kahju, et ma saan ka ekraani ja oleks ilusti teil näha, missugusel moel testi vastused mulle esitatakse. Ma näen siin näiteks Presit mitmel pool, Tipiti on olemas, Google Docs, Lightshare, Lightboom, Google Docs, et sellised erinevad vahendid. Kõik testid ja küsitluste vahendid jäävad ka õpetajale alles, et need ei kao mitte kuhugile. Ja tundub, et keegi vist veel vastab. Et mul on siin üleval ka selline väike riba, et seda vastamiste arvu, kui see on täis saanud, siis ilmselt on kõik ära tundud. Aga ma lõpetan praegu ära. Et
mina saan õpetajana siis õpetada ka selle testi läbiviimise koha ja teile tuli jälle ette õpetajad ja ilusad linnade pildid. Jagan teile siit veel ühe slaidi välja, et mis see Classflow siis on. Et te võimaldate teha esitlusi õpilastele. Tal on kolm vaadet. On siis õpetaja vaade, millest ta tunnid loob. See on see samane tunni läbiviimise vaade ja tegelikult ma kirjutasin siia küll kaks, aga kolmas vaade ongi siis õpilase vaade. Materjal on hästi lihtne lisada. Saab teha otse selles tunni loomise keskkonnas materjali otsingut internetis. Samuti saab siis lisada Google Drive, Dropboxi materjali ja mingid materjalid on ka Prometheani rahva poolt ise sinna Classflow kõskand üles pandud. Praegu on tegu beta-versiooniga ja seepärast on ka natukene pahasti, et ta töötab ainult Chrome'i selles veebilehitsejas korralikult. Et näiteks täna proovisin ma Safariga ja kui mul see kuu aega tagasi õnnestus Safariga natukene midagi teha, siis täna oli üldse ei õnnestunud. Ja kasuta versioonist juba rääkisin, et sellega siis lihtne. Õpilastega kasutamise puhul, et ta ei ole nii hea võibolla, kui mina oleksin tahtnud, et mulle meeldiks ka, kui mul oleks võimalik kaasata võibolla õpilased rohkem sinna kui ainult läbi need testide, aga Prometheani enda rahvas nägi seda võimalust niimoodi, et kui näiteks saate õpilased nutivahendit välja materjali koguma. Et videosid ja siis pilte näiteks tegema ja kui õpilase need lisavad Dropboxi kausta, mis on selle Classflow'ga seotud, et siis õpetaja saab õpilaste materjale kasutada. Et mingi selline võimalus on tal ikkagi olemas. Nii, aga ma panen siis teile see sama Androidi mehike sellele natukene teist tüüpi testina, et testi tüüpi on selliseid, et saab siis õige vale valida. Valida kas jah, ei või ei tea vastuse variandi, näiteks sellise testi, aga siis õpetajab selle küsimuse. Ja siis numbreid sisestada, numbrilised testid on. Ja nüüd ma panen teile variandi, kus on creative ehk loominguline. Ja selline palve, et äkki te siis kaunistate selle Androidi mehikese ära. Aga kuidas seda teha saab? Paremas ääres on teil nüüd töövahendid, on käsi, fotoaparaat, ja pliiats. Kui te pliiatsi peale klõpsate, siis te peaksite saama joonistada selle mehikese peale ilusaid kaunistusi. Ja ikka kui on ära tehtud, siis teeb üleval nurgas vajutada sellele rohelisele ärasaatmise nugule. Ja jälle kõik need samased creative või need loomingulised testi tulemused jäävad õpetajal alles. Siin tuleb vahvaid naeratavaid nägusid ja siis on Airi teinud lipsu ette näiteks, väga tore on, mis siin ajal on, väike lutt näiteks, ma arvan, et sellised toredad vahendid. Et tulemused säilivad ka õpetajal, kui ma näiteks järgmine kord selle esituse lahti võtan, siis ma leian need tulemused siit ka üles, et saan siis vaadata, et kuidas õpilastel läks. Ja kui nii, ütleb, et 14-13 inimest on veel vastata, 11. Et poeb ilusti mulle tagasi ka, et kes siis teinud on igastas väga ilusaid Androidi mehikesed läksin sabasarvedega ja kõike muud. Et mul on siis võimalus õpetajana nad lisada ka esitlusse ja näidata näiteks mõne õpilase tööd ka suurel ekraanil või õpilaste töövahenditel. Nii margustan seda, et kas kuidagi on. Kahjuks selle, ma olen siit, et oleks tore, kui õpilased näeksid diagrammi või vastuseid, kahjuks on jah niimoodi, et ei saa nagu õpilastele tagasi sidet saata nii nagu need pool võimaldab. Aga kui ma teen seda klassis nii, et suur esitlus on ekraani peal ja väike esitlus siis on õpilaste tahtlikes, siis ma saan näidata küll ka tulemusi. Nii, tagasi sidet, mille kohta, kuidas on võimalik saada tagasi sidet. Kolm inimest on vist joonistamata ja ma näen ka ära, kellel on veel tegemata näiteks, et kes on veel vastamata. Et mul enda see prooviversioonil on ka veel vastust saatmata, saadan siis selle ära ja panen küsitluse kinni. Nii, aga ma proovin kohe teile näidata äkki mõnda vahendit.
või mõnda võimalust ka. Selles ei päästi ja ei luba mul ühte näidata, kuidagi ei lase ta mul jagada praegu seda. Ma peaksin nad tõstma ilmselt oma sinna slaidide sisse, et siis et saaks teil näidata. Aha, et kuidas see on, kas oled esitanud töö või ei ole? See jah, see kohene tagasiside ei ole selle võrra või ei ole väga hea, et ma näeksin, et äkki mul ei läinudki vastus ära, et esimese nõuga, kui mina katsetasin, siis tekitas minust ka suurt segadust. Ma ei saanud aru, kas ma olin õpetajale vastanud või oli see veel ikka vastamata. Aga sellega harjub üsna kiiresti, et noh, seda enam kui näiteks õpetajal on suure elektraani. Nad ei ole mitte kumbki minu mõelest väga head vahendid selle jaoks, et teha üle interneti tundi. Et sel juhul ma peaksin siia kõrvale võtma ka näiteks Skype'i või mõne muu veebikonverentsi vahend ja ikkagi jooksma nii-öelda kahe akna vahet. Aga klassis kasutamiseks, kui õpilastel on tahvelarvutid või telefonid, selle jaoks ta ikkagi sobib. Ja esitluste kursusel need õpetajad, kes katsetasid neid vahendeid, ütlesid, et ta hoiks sil õpilaste tähelepanu rohkem nagu töö juures. See ei ole muidugi kindel, et kui nüüd õpetaja neid tihedamalt kasutab, et siis iga tunni hästi läheb. No nii, tehnilised vahendid on meid täna järjekordselt natuke alt vedanud, mitte nii hullusti kui eelmisel korral. Aga ma annan sõna Ingridile tagasi ja siis ei ole muud soovitada, kui vaadake juhendeid. You are now unmuted. Et no nii, et nagu näha, siis seda tüüpi vahendite areng on praegu meeletult kiire, et neid tuleb pidevalt juurde. Ja siis, kui teile võib-olla tahetakse müüa mingeid kalleid Samsungi süsteeme või midagi sellist, et siis tasub mõelda, et võib-olla annab neid asju ka kuidagi vabavaraliste asjadega ära lahendada. Et suur tänu Siretile, et me oleme lihtsalt paremini ettevalmistunud juba kui eelmine kord, et me suudame juba ära hoida selle, et kui me ekraani jagada ei saa, et siis näitame pilti. Loodan, et nendest vahenditest nüüd saite te siit paar sellist, mida te ise katsetada tahate ja julgustan teid kõiki siis seal koolielu töövahendite kuuris natukene rohkem ringi vaatama, et äkki leiate midagi põnevat endale ja oma õpilastele. Kui teil nüüd on veel tänase päeva või siis tänase veebiseminari kohta küsimusi, siis